government will implement a basic income grant of a minimum of 999 rand per month to all unemployed people. Iqela leGood limemelela ukuba kumiliselwe imali yesibonelelo sabantu abangaphangeliyo sewaka leRandi ukulwa nentlupheko equba kubemibeli loMzantsi Afrika. Challenge there. Here's the free kick, and it goes, and it sails into the net. That's poor goalkeeping. Magula, I think, was unsighted. Sherwin Campbell's got the goal. iSuperSport United isibekele indawo kwi-quarterfinals zetumente ye-Nedbank Cup emva kokubetha iRichards Bay eThekwini ngalemva kwemini. Molweni emakhaya nankuvimba esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Iqela leGood limemelela ukuba kumiliselwe imali yesibonelelo sabantu abangaphangeliyo sewaka leRandi ukulwa nentlupheko equba kubemibeli loMzantsi Afrika. Inkokheli yeGood unkosikazi Patricia de Lille ukuthethe okungethuba eliqela liphehlelela umqulu walo wezithembiso kwifama elilislife Rivonia kumantla eRhawuti. Iqela leGood lithetha umqulu walo wezithembiso. Inkokheli yeliqela unkosikazi Patricia de Lille uthi izithembiso ezenziwe ngamanye amaqela ezopolitiko zezokutsala nje abavoti. uDe Lille uthi abezopolitiko basebenzisa imingeni ethwaxa bemibeli loMzantsi Afrika ukuqhuba amaphulo awo okugaya inkxaso engazimiselanga ukuphucula intlalo yoluntu. Weaponizing the allegations of corruption doesn't move us forward. Allegations must be investigated and the crooks must be held to account. Uthi eminye yemingeni ejongene nelilizwe kukuphanza kukarhulumente ukudala imisebenzi. OkaDe uthi ukuba linikwe ithuba iqela lakhe uyakuqinisekisa ukuba abemibeli abangaphangeliyo baza kufumana imali yesibonelelo sikarhulumente esondele kwiwaka leRandi. Woleke ngelithi eliqela liyakusiphula nengcambu rhwaphilizo ngokuqinisekisa ukuba icandelo likarhulumente lisebenza ngendlela efanelekileyo kwaye liphelise nengxaki yocimicimi. The present suffering of our people demands the implementation of a basic income grant. The fact that our economy is not growing and not creating enough jobs, it's not the fault of poor people. It's because of poor leadership. A good government will implement a basic income grant of a minimum of 999 rand per month to all unemployed people. uDe Lille ukwaxeke kabukhali amaqela aphikisayo. So this blue liar is called the DA, who incidentally accepted 5 ambassadors' posts to serve in the ANC government. They are now saying, my accepting a position in the cabinet means Good has been captured by the ruling party. Lenkokheli yeGood imemelela bemibeli kuba bathathe inxaxheba kunyulo likazwelonke oluzayo, basebenzisa ilungelo labo bavotele iqela elizaqinisekisa ukuba ziyafezekiswa iziqhamo zenkqubo yedemokhrasi. Iqela le-Democratic Alliance kwiphondo laKwaZulu-Natal lityhile isicwangciso esinamanqaku asixhenxe nelithi liza kuzisa isisombululo zokuhlangula eliphondo. Eyona mibi phambili kulo mbutho ukuba lingalawula eliphondo kukuvula amathuba emisebenzi, ukuphelisa udanyacimo wombane kunye nokusiphula ulwaphulo-mthetho. Lo mbutho wenze izithembiso zephondo kumalungu ayo kunye nakuluntu lwaseVerulam kumantla KwaZulu-Natal. Umbutho we-DA ukhethe iingingqi ezikumantla aKwaZulu-Natal ukusungula izicwangciso zawo. Ezi ngingqi ziquka iVerulam nePhoenix zithwaxwa imingeni equka ukomelwa zimpompo nokungabi nambane. Lo mbutho uthi ezi zithembiso zawo ziziphumo zeendibano ababezibambe noluntu kweli phondo jikelele. Oyena ndoqo walo mbutho kukuvula amathuba emisebenzi. When I'm elected Premier, I aim to create 300,000 real jobs for the people of KwaZulu-Natal. And we will do this. We will do this by investing in infrastructure that supports our key economic sectors.
Lo mbutho uthi ufuna ukuphelisa ucimicimi wombane uze ulisiphule nengcambu ulwamvila lolwaphulo-mthetho ngokuqulunqa inkonzo yesipolisa yeliphondo. Lo mbutho ukwathe uza kuvula iphiko lokulwa urhwaphilizo kweliphondo uqinisekise ukuba kukho iinkonzo ezisemgangathweni zezempilo baze baqeshe neziphathamandla eziza kuqinisekisa ukuba imfundo yeliphondo isemgangathweni. Uluntu lwale ngingqi luthi ezona nqulethu zingumqobo kubo ngamanzi kunye nombane. Iqembu elibusayo njengamanje ngibona linganalo usizo, ziningi izinto ezenzakalayo and futhi esikunothisayo ileyo ukuthi engathi impela nemali bayayidla idingo zabantu abazenza. Siyafisa ukuthi ke iDA mayisingenileke esikhundleni ebesikwazi ukuthi isisize njengeyouth njenganezinto ezithize ezidingwa abantu njenganokufundwa kweingane ukuthi ingane ikwazi ukuthola ama-university ikwazi ukuya ezikoleni ingane engahlali ekhaya. UPapas uthi baqinisekile ukuba ezi zithembiso ziyakuzalisekiswa zonke. Inkokheli ye-EFF Julius Malema uthi abantu basemntla-ntshona basilela inkonzo zesiseko ngenxa yolawulo oluthandabuzekayo leqela eliphethe liphondo. Malema unikeze intetho yakhe kubalandeli abaninzi kumsitho wokuphehlelela umqulu wezithembiso wephondo kwibala eBoitekonge eRustenburg. I-EFF ithe umqulu wayo ugxininisele ubala ngokohlulwa komhlaba ngaphandle kwembuyekezo ukuze usetyenziswa ngokulinganayo ngokuxhamla kwezigidi imisebenzi, ukusekwa ngokutsha kwenkqubo yemfundo, ukupheliswa kocimicimi nolwaphulo-mthetho kweli. uJulius Malema ufike elindwe inyambalala yabaxhasi kwibala eBoitekonge. Kwintetho yakhe uMalema akafihlanga amakhuba kulinywa eziqabhela kanobomi iinkokheli ezilawulayo eliphondo. OkaMalema uthe ukuphanza kolawulo kweliphondo kubonakala gca kwamasipala. Ukwaqinise imfuneko yokuqinisekisa ukuba imigodi yeliphondo ixhamlisa uluntu kweliphondo. There are 124,000 jobs in the mines now. Those jobs are not the real jobs. They are 124,000 because they are exploiting our brothers. So we want to make sure that because what the whites are doing, bar musebetsi o ka etsang ke batho ba 3 banka musebetsi o ukanti i-EFF ilindeleke ukuba iqhubeke nokusungula imigaqo-nkqubo yonyulo yayo kumaphondo jikelele phambi konyulo lukaMeyi. Sithanda ukulumkisa abantliziyo ezibuthathaka ngelinqaku lilandelayo. Abahlali bakwilali Khalankomo neKamastone kuQumbu eMpuma Koloni bathi baphila ngoloyiko ngenxa yohlaselo abathi lujoliswe kumabhinqa nakwinkonde. Ubukhulu becala oluhlaselo lwehla ngobusuku. Izigilamkhuba kuthiwa ngamatyendyana angaziwayo akhwela amahashe nazibiza ngelithi ngamanguzayi. Kuthiwa abenzi bobubi bangena ezindlini zamaxhoba ngokukhaba ingcango nangeefestile. Isibini sizalwa kunye esikwiminyaka engama-70 sizazikhotha amanxeba. Bahlaselwe ngoLwesihlanu weveki ephelileyo, babethwa baze bahlatywa nangeengcula. Ndaba ngathi uthi naku sendikhomba ngesibhamu emva kwam. Into endayisho ndithende ungene phi ke lo? Wabe sithi imali wasithatha yonke ke lo mali ayinamsebenzi, wathatha ifone wathi intswempu. Athi ndiyazama umbamba atsho ngesibhamu lapho entloko ndibethe isibhamu. Oba laseKamastone lihlaselwe kathathu kwiveki nje enye. Abahlali bakholelwa ukuba olu lwaphulo-mthetho luyaluqatsela ngoku. Umuntu onesiphaza ozithengisela izonka neebhiskithi namabisi ndisenza indlela yokuphila ngoba ndasuka eKapa ndaye kumsebenzi ndazovula ekhaya ndicima nenza indlela yokuphila. Bafika ngesiqubuliso abo bantwana bephethe izabhamu ezo esingenazo kwethina. Amapolisa athi bakho ababanjiweyo ngokwayamene nezi zenzo kwaye asaqhuba nophando. Abarhanelwa abathathu abaphakathi kweminyaka engu-17 no-18 kwaze kwaphindwa kwafunyanwa iiselfowuni nempahla enxitywayo. Onde ekwiminyaka engama-80 nehlala nomzukulwana wayo ophazamiseke ngokwasengqondweni kuse ihlaselwe kubusuku bangoLwesithathu yaze yathathelwa imali kunye nokutya. Ingeniswe esibhedlele yonzakele kakhulu entloko. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eKhalankomo kuQumbu.
Samkela kwakhona kwiindaba zelitshelo uyakwazi kwakhona ukubukela izindaba kwitshelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa ukanti xa ubukela sicela ucofe ulike ukanti ukuba ukamcofi usubscribe sibongoza wenze njalo kwinqaku lokuqala sithene. Iqela leGood limemelela ukuba kumiliselwe imali yesibonelelo sabantu abangaphangeliyo R1,000 ukulwa nentlupheko equba kube mbeli loMzantsi Afrika. Inkokheli yeGood unkosikazi Patricia de Lille ukuthethe okungethuba eliqela liphehlelele umqulu walo wezithembiso kwifama elilislife Rivonia kumantla eRhawuti. I-ANC ithi iza kucela umongameli Cyril Ramaphosa abuyisele eParlamente imithetho eyilwayo engokukhuselwa kwamalungelo amagcisa i-Copyright Amendment Bill ne-Performance Protection Amendment Bill ukuze uphinde uqwalaselwe okukulandela isikhalo sabecandelo lezobugcisa sokuba le mithetho eyilwayo iza kubathwaxa kwaye khange kuboniswane ngokwaneleyo. Amalungu ecandelo lezobugcisa abuthelene ndawonye ukuvakalisa imiba enganiki buthongo kwabanye kolushishino equka uhlengahlengiso kumthetho amalungelo omsebenzi kwakunye nomthetho ilwayo wokhuseleko lwabezobugcisa. Yomibini le mithetho ilwayo ivunywe kutshanje eParlamente kwaye ilinde utyikitywa ngumongameli Ramaphosa ukuyiphumeza. Abanye bafuna le mithetho ilwayo iphinde iqwalaselwe ngokutsha kuphononongwe iziphumo zomhlathi ovumela ukusetyenziswa kwemisebenzi yabezobugcisa ngendlela efanelekileyo nalapho ubani engawusebenzisa umsebenzi omnye ngaphandle kwemvume yomniniwo xa ngabe ubani efuna ukuwugxibha, ukuphefumla ngawo, ukufundisa, ukuphanda, ukunika ingxelo yendaba. Copyright Amendment Bill does, it brings in this monster called fair use, where now there's no closed list. Somebody can use your book or use your song in any set of circumstances and claim fair use. Kukhangeleka zivakala izikhalo zabo. On our part as the ANC, we will advise the President not to sign the Copyright Amendment Bill. And doing so, we are enjoined by the letter from Yvonne Chakachaka to the President that explicitly stated the same, that is pending through consultations. Lokama usihlalo wekomiti yenkcubeko nobugcisa uThandi Muraka uthi uthethwano loluhlobo kufuneka lube nezisombululo kwimingeni ephakanyiswe lelicandelo. Kuvulwe ithala elitsha lencwadi eKhoekhouse eMpuma Koloni kutshayelelwe iveki yokuqaphela amathala encwadi kweli eliziko libiza R35 million lahlukile kwamanye amathala eli. Avulwa amasango obutyebi bengqondo ithala lencwadi elitsha nelinenjongo ejolise ukuqaqambisa umncinci ukuya komdala. It's never too late to learn. You can come and read books here. Even older people must come and utilize the library. As you can see, there are computers here, so learners will be able to utilize internet. Eliziko lithiwe ngo Welcome Basket isithwalandwe sokuqala nqa kule ngingqi. Imbali kasoze libaleke nasebantwaneni abakhoyo soze libaleke lo mbali. So ndiyayithanda kakhulu into eyenzekileyo kuthethwe ngam ndisaphila. Idolophu encinane yaseKhoekhouse ijijisana nenhlaninge yemingeni emayela nemo yentlalo nezezimali nengcambu yazo ikukulala kwekati eziko. Abahlali balapha banemihlali ngelithala besithi lifumbathe ithemba lokuphila. We'll have much more study times. We'll have plenty of time of reading and picking up new books, enjoying. That's what I think. Le library kakhulu izawunceda nabantu abafuna imisebenzi, abantu abafuna ukwenza iCV, abantu abafuna ufotokopa, yonke lanto leyana. Ukanti elithala lencwadi likwanikezela ngeWi-Fi yasimahla nangenkonzo zokufundisa nokubhala kwabo banengxaki nokubona. Kuyaphithizela kwidolophu yaseMakhadodorp kwiphondo laseMpumalanga konwatyiswa abahlali bakule dolophu nabakhenkethi. Umnyhadala oqhutywa minyaka le woluntu obizwa nge-My Body My Space uyaqhuba kule dolophu kusetyenziswa ubugcisa ukuphawula imiba yamalungelo oluntu abasetyhini nabantwana nemiba echaphazela ezendalo phakathi kweminye imiba.
Umnyhadala wezobugcisa iMyBody MySpace uyaqhuba kule lokishi yaseMthonjeni nephantsi kwedolophu yaseMachado Dorp. Uphawulwe ingxaki yokushokoxeka kwamanzi, ungcoliseko lomoya nokuguquguquka kwemozulu. Ukanti abathathi inxaxheba kulo mnyhadala abaquka abadanisi nabadlali beqonga bathi ubugcisa sisakhono esisebenziseka lula ukuphawula imiba etshisa kuluntu. The performance was about water pollution. It's about cleaning water, keep the water clean. Yeah, that's all. Because when water is polluted, we end up being sick as children, as young children. Ukanti ababukeli bathi bafunde lukhulu. There are children performing about environmental conditions and all of that. Now that gives us knowledge about our issues, the issues we face with in our everyday lives. Littering is not good for our environment. I also learned that if you do littering, it's also not good for yourself because you stay in the environment that you do littering. Ingxaki yokungabi namishuqulo kwamantombazana kwindawo ezihlelelekileyo ngumba ophambili kwababadlali. Raising awareness of pets, they should be free as much as condoms, which is a thing that is people, they don't get to notice about these things. I'm a condom, they are free, but pets, they are much expensive. Eli loMzantsi Afrika libhiyozela iminyaka engama-30 elilizwe lafumana idemokhrasi. La magcisa abalula imiba ephawula ukungalingani phakathi kwabemi beli. The festival is organized around this concept of human rights, right? Inviting artists to explore and speak to human rights. Umyalezo ke kulo mnyhadala ngowokuba kufuneka kwenziwe inguqu zokuphucula intlalo yoluntu. Isebe lophuhliso lwamashishini asakhasayo lithi liza kuqala umthetho ogocagoca imigaqo-nkqubo yabaqala amashishini. Oku ngokomphathiswa uStella Ndabeni-Abrahams kumhlangano wajikelelo woshishino iGC Plus Africa kule veki. Unkateko Khoza ube enephupha imali yokuqala ishishini lakhe wazizamela noxa wayenethemba lenkxaso mali kurhulumente. The challenge, you don't know how to package your presentation that well to get a funding. However, I got a consultant by the name of Peter Munama who actually packaged my brand so well for the presentation to go through to the board. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi kubalekile ukuba ithathelwe ingqalelo indima eyadlalwa zinkokheli zemveli kwidabi lokulwela inkululeko yeli loMzantsi Afrika. Umongameli Ramaphosa bethetha kwilali yakwaceza kwaNongoma kumantla KwaZulu-Natal nalapho beyinxalenye yomsitho ukukhumbula ukukhothama kukakumkani Dinizulu kaCetshwayo nowayephethe isizwe samaZulu kwiminyaka elikhulu eyadlulayo. Amakhulukhulu esizwe samaZulu ebephume ngendlu eyokunika imbeko kukumkani uDinizulu nongasekhoyo. Lathi chapha ilanga kukumkani ngonyaka ka-1868 wabekwa esihlalweni sobukhosi esaze ngobuso elizweni eneminyaka eli-16 kuphela engena ezihlangwini zikayise ukumkani uCetshwayo. Ukumkani uMisuzulu kaZwelithini ubambe ngazo zozibini kumongameli Ramaphosa ngenkxaso kunye nokunqwala ngobukumkani bakhe. Xa kungoku umongameli Ramaphosa ufake isibheno ngesigqibo senkundla nesichitha ubukhosi bukakumkani uMisuzulu. Inkundla yagweba uba ubukumkani bukakumkani uMisuzulu abukho semthethweni. Urhulumente uthi esi sikhumbuzo sigqamisa indima eyadlalwa ngukumkani uDinizulu yokulwa ulawulo lobukoloniyali. Ukumkani usezincwadini zembali njengomnye wabantu ababanjwayo wathathelwa ubukhosi ngenxa yokuqinisa umqolo amegomololo esilwela abantu bakhe. Like many before him and elsewhere who led their people in fighting against the colonial invaders in our country, his fight was not only for one group of people or in one area. Impi wayilwela sisonke abantu balapha eMzantsi Afrika. Ukumkani uMisuzulu ubambe umsitho wabucala wokubeka iintyatyambo kwingcaba likakumkani uDinizulu emakhosini veli kwaNongoma. Sibulele mawethu okusibuleka indlebe siphinde sidibane ngomso ngaxeshanye kamnandi.